Pakar. Ayun o, chain up. Noxio. Pan. Pasok na. Emits agad ah. Emits agad, auto-patch nyo boy ah. Tara, takbo tayo. Arto tayo boy. Baka kitin tayo ng ano dyan. Arto. Makro. Arto lang ah. Arto lang. Bagal ni baby. Gago, wait lang boy. Easy nyo bes, easy nyo. Tara, makro. Makro, wala pa pumapasok boy. Dito lang. Wala pa pumapasok. Tara, makro. Akyatin nila sa R. Makro. Lower R. Ito, ready one. Up. Atras, after one. Atras, balik laser boy. Atras. Andyan na yung ano, Reapers boy. Atras, huwag nyo na silipin ng gusto boy. Dito lang. Tara, L2 tayo. L2. Baba. Kababa na. Ito. One. Up. Makro. Atrasan nyo na boy. Wala na. Ubus na kagad sila. Atrasan nyo. Mag-PK na naman sa labas yung mga tanga. L2 lang ha. L2 lang. Makro, laser tayo bes. Laser. Dito lang muna boy. Dito lang, nasa mid yan. Nasa Arnold Classic. Ito lang ha, wait lang. Hindi ko mapasok ng ano. Makro, arto tayo. Arto. Bababa na to ha, makro ka ha. Baba na. Patakbo na yung KS boy. Ayun, already one. Up. Ready chain. Up yung ohms. Makro, atras boy. May Nimrod sa likod boy. Dito lang. Titignan natin kung bababa. Okay. Yeah, makro. Bumaba boy. Ready, tara, baba. Ready one. Up. Ready chain. Up. Ready, slow. Up. Chaos oh. Atras pa laser boy. Atras pa laser. Baby, wag na mag-overextend, mamamatay ka dyan. Makro. L2. Wait lang ha, kapapasok lang yan boy. Sumisigaw na kagad yung stick. Yung makro lang ha. 3, wait lang, mabagal yan boy, makro. 3 to, tara baba. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, okay. Up. Ready, IC boy, isa pa, ready 1. Up. Ready, combo. Up, command mo Maki, command mo. Ay gago, patay sila boy, nakagip sila sa likod. Kapakar. Dali. 3, 2, pangpasok. Emits agad ah. Arto. Arto lang. Ito lang ha, dito Arto. Tara, 3 ito, tara, laser. Tara, lower R. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy ah. IC sa likod boy. Isa pa, ready 1. Up. Ready, combo. Up. Ito, masket to. Makro. Yung deck boy. Yung deck. Nakita ko dito. Makro. MH tayo dito baby. Overextend ka na naman. Wala ka na namang MH. Makro. Ready 1. Up. Atras. Chain. Bayin nyo, chain up. Bayin nyo, bes. Makro. Tara. Ready 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, ubos to. IC ah. Isa pa, ready 1. Up. L2 na. Chain up. Wag na. Kayos na ba? Atras. Baby, wag ka naman bihi dyan. Makiklibang kayo. Makro. Wait lang. Laser lang.
Okay, laser lang boy. Wait lang ha, huwag niyo silipin bis, huwag niyo silipin ha. Yan yung si ano dyan, si Nixie. Okay, macro lang. Macro lang ha. Ah, tara parto tayo bis. Parto tayo, parto tayo. Parto tayo. Dito lang, arto lang, arto lang, arto lang. Ako nagpipikay sa labas yung purat. Macro boy, tara. Atras, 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 atras. Wala boy, atras, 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 atras. Atras, baba tayo boy, laser tayo base. Laser tayo, nagparto. Ito, ready. 1. Up. Ready, combo. Atras, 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 atras boy. Mabilis na, atras, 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 atras. Atras, paloplat boy, paloplat, paloplat, paloplat. Paloplat. Gogo, naiwan. Ay, iwan yung EPS boy. Tumasagad sila. Tara, macro, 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 lower arm. Ito, ready, 1. Up. Atras ha. Ready, chain. Up. Macro, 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 macro. Sayang, wala tayo EPS boy. Tara, dive natin yung lower R, lower R, lower R, lower R. Lower R boy. Oh, wala, wala, wala. Angat na mid boy. Wala na tayong EPS dito. Pasok kayo mid, pasok kayo mid. Bilis, pasok kayo mid, pasok kayo mid, pasok kayo mid. Dali, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Emit siya, boy. Emit siya. Meron, tara, baba, baba. Kaliwa, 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 kaliwa muna, kaliwa muna, kaliwa muna. May ipit tayo sa Nimrod. Macro lang boy. Abulin tayo niyan. Macro lang, laser. Laser, tara, arto nga tayo, best. Arto nga tayo, arto nga tayo. Kaya ako dyan. Abot tayo dito. Tara. Tara, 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 tara. Ready, 1. 1. 1. Up. Atras ha. Atras after 1 ha. Atras after 1 boy. Ay, putang ina. Spag. Huwag overextend bis. Naiiwan kang matras par. Kliban kami. Boy, first. Huwag nyo tutok sa dulo base. Sa malapit lang. Apak boy. Boy pa kayo? Oo, sa R kami tol, R2 kami. Arto. Sige, Arto lang kayo. Apakar tayo. Miss ka, Madam Hilda. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. Sige, takbo tayo, Arto ha. Takbo tayo, Arto ha. Ellis lang, boy. Okay, command mo, base. Command mo dyan, command mo dyan. Ay, wala. Ikaw lang pala mag-isa dyan. Puro EPS pala kasama mo. Okay, paising nga. Okay, Madam Hilda. Basta hindi ata siya nakabot. Paising nga, paising nga. Macro, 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 macro. Macro, laser tayo. L2, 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 L2. L2 lang ah. L2 lang, L2 lang, L2 lang. Tara, bababa na to ha. 3, 2, tara, baba. Baba, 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 baba. Baba. Ready. 1. Up. Macro, macro, macro. Tara, dito, ready. Laser, laser, laser. Ready, chain. Up. Ready. Combo. Up. Diretso laser na, ready. Slow. Up. Yung deck ko. Slow ko. Naka-slow na yun, naka-slow na yun, naka-slow na yun. Macro boy. Ready, 1. Up. Tayo ka, boy. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Miss tayo, boy. Ay, iwan si baby. Naliligaw dito. Miss ka na sarili mo, baby. Naliligaw ka. Macro, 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 macro. Macro lang. Macro lang, macro lang. Wait lang. Tara, 3, tara, baba. Baba, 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 baba. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Okay. Palag to, boy. Ready. Chain. Up. Okay. IC, boy, ah. IC, IC, IC. Isa pa. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay. Dyan lang sa L2 side lang. Ready. IC, boy. Isa pa. Ready. 1. Takbo ka na, Maki. Takbo ka na, Maki. Ikaw na lang. Bako tol, hindi ako makaporma doon sa tagos. Sayang. Katalikod yung mga buga. Buang mo. Hindi, okay lang, okay lang, okay lang. Play safe lang. Asa kay Maki? Mag-mic kayo, apakar. Apakar, apakar, apakar. 3, 2, 1, pasok. Yung mabagal loading boy, 3 pa lang pumasok na kayo ah. Nag-arto yung burat ah. Tara, MH boy ah. Tara, si Strebit boy, 3, 2, tara pa arto. Macro, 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 macro. Wait lang boy, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Si Maki nasa likod po. Naglalakad. MH yung abis. Asa ba yung dalawang FS na natira sa loob? Yun already 1 up. Tara, tara, arto, arto, arto. Lala. Ito, patay niya. Chain up. Itabal yan, boy. Dito lang, dito lang. Misan nyo muna si Maki, boy. Para sabay-sabay tayo. Ayun o. Kalat. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay. IC, boy, ah. IC, ah. Macro, macro, macro. Baba na, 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 baba na. Palaser, boy. Palaser, boy. Palaser, palaser. Dito lang, ah. Dito lang ha. Tara, R, lower, R, lower, R. Ready, 1. Up.
Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, dito lang, oh. Dito lang. Balik laser. Ready, 1. Up. Si Woms. Walang action, boy. Patayan. Macro. R2. L2. Dito lang, LS mo na lahat, boy. Tara, 3, 2, 1, tara. R2. Baby, naliligaw talaga, hindi yun. Dito lang muna, boy. May naliligaw na iso. Emisan nyo para sabay-sabay tayo. Lag. Aray mo. Dito lang, boy. Ready lang. May ipit tayo sa Nimrod, boy. Macro lang. Macro lang. Tara, ready, 1. Up, sa gitna lang, ha. Walang adjust, ha. Ready, chain. Up. Okay, atras muna. Isa pa, ready, 1. Up. Okay, dito lang. Nice one. Dito lang, boy. Walang overextend. Macro, R2, L2 tayo. LS muna. Remis tayo, boy. Remis tayo. Okay, remis tayo. Tara, R2. Wait lang, ha. Kalma lang, ha. Stay safe lang tayo, boy. Okay, dito lang. Tara, gitna nga, boy. Sa gitna. Sa gitna lang, ha. Ayun, ha. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, atras, boy. Atras na. Ubus na sila, boy. Baby, atras na. Hindi ka naman nagpa-PM, Marie. Magre-reso ka pa dyan. Oh, dito lang. Ano lang, play safe lang. Minto ko. Kawawa. Hirap ka niyan, boy. L. L, up. L2. Okay, pasok ka L, baby. Pumasok ka L. Ay, dito lang. Atras. File 3. Habulin tayo niyang bobo yan, eh. Tara, 3, 2, 1. Tara, 1. Ready, 1. Up. Atras, ha. Ready, combo. Up. Ready. Change. Up. Atras na, Maki. Wala ka na kasing. Atras na. Command nyo, boy. Command nyo. Magkaiwalay kayo, eh. Command nyo. Namatay ako. Sayang. Wait lang. Baby, SP ka na. Hindi ka na makakahabol yan. SP ka na, baby. Kaya mo na sila. Okay, asa kayo, Maki? Makisan. Asa kayo, banda? Apakar tayo. Tara, punta lahat sila. R2 ako, 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, Emits agad, ha. Andiyan si Maymay, bibigay kayo niya na. Emits, tara, takbo tayo. Takbo muna tayo. Dito lang, macro lang. Remits niya ba yung remits niya? Hindi pala ako naka-mic, salita. Bobo kay. Ayun na, ready, chain. Up. Tanga ka ba? Tara, babat. Emits yan nyo si baby. Emits ka na, baby. Lagkay. Tara. Gala tayo, laser. Laser lang muna, boy. Angatin nila yung mid na yan, boy. Huwag yan, dahil na pa yan, boy. Biyahin nyo muna. Ako, BA ka. Biyahin nyo muna. Ayun o, naka-BA isa. Tara, 3 to, tara, 1. Up. Atras. Ready, combo. Tang, bina mo talaga. Malas. Nasakto, boy. Kaya yung harutin yung mga ganun nag-aabang lang dun, boy. Nakikita ko kasi kung saan nakapwesto yung kalaban. Saan pumapasok. Apakar. Okay lang yan, boy. Pakar. Laro ka lang, boy. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. Tang ina, habulin kasi tayo ng bobo na yun. Tara, takbo tayo. Nabi yata ako. Ako, nabi. Takbo. Nabi ka. Buraot. Dito. Inahabol na lang tayo, boy. Hindi na sila naglaro. Tang ina. Okay, dito lang. Arto lang muna. Okay, Emits ka, baby. Tara, 3, 2, 1, tara, laser tayo. Ayun lang, ready, 1. Up, Benyo Piela, ready, combo. Up, ready, change. Up. Ay, si boy, isa pa, ready, 1. Up. Benyo Pes, ready, chain. Up. Wag na. Dito lang. Okay na yan. Wait lang, bumaba sila. Pail to tayo. Balik nung araw si Tupak. Dito lang, ayun, ready, 1. Up, yung thrust. Wag atras, after 1. Atras. Bilangan ka lang. Oh. Gago, sinusundan na. Clashing sila dito, Reapers, ha.
Kaklasing sila. Tara, all way lang tayo. Macro ko, macro ko, macro ko, macro ko, macro ko. Macro ko, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Atras na, atras, atras, atras na, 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 atras na. Atras na, tara, macro. Wasa ka mga. Macro, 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 macro. Kuha nga natin yun eh. Ganda na nga natin. Arto, bes. Nabihin na kasi ako eh. Alam nga, makikliban kayo sa akin. Pwede slow to lang pag dikit sila natin. Range natin. Kaya natin dito. Sige. Nalilimutan ko, bis eh. Baba tayo. Wag dito lang. Yaman sila dyan. Takot to tayo, boy. Ito yung 1 kanina. Okay yun. Dito lang. Tara, palaser nga tayo, boy. Palaser tayo. Balik. L2 tayo, bes. L2 tayo. L2 ah. Tara, light speed lang dito ah. Tara, 3 ito. Tara, baba na. Baba na. Dali, classic sa hagdan ah. Hagdan side. Ito, bayin nyo na yun. Problema, bayin nyo na yun. Balik tayo, boy. FS matira, boy. FS matira. Sige, bayin nyo yan. Bayin yan. Ayan na, ready. Tara, ready, 1. Up. Okay. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay. IC boy, isa pa. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Wala na, patay na sila. Command mo, boy. Bus na sila. Pasok kayo. Sige Go. Clear. Wait lang. Magre-reviving. Pasok na kayo, Elvis. Pasok na kayo, El. Ayan nyo nga ni. Yan yun, baka maikutan kami. Ayan na. Pasok na. Limit nyo na. Game. Wala ka nag-image. Iniwan pa ako sa box eh. Yung ano, Uy. yung PL. Uy. Uy, MH. Ako nagko-command, boy. Walang- MH yung PL. Okay lang. Dito lang. Hindi tayo tutulak, boy. Nag-flashing sila. Sayang, hindi tayo abot. Tara, baba tayo ah. Wala pa akong MH. Wait lang, boy. Wait lang. Tara, 3 to. Tara, baba. Baba. Ready, 1. Up. Atras na. After 1. Atras after 1, boy. Atras na, boy. Atras na. Tara, 3 to. Tara, balik. Ready, 1. Up. Atras ah. Ready, combo. Up. Atras na. Baby, ba't nasagdan ka nakapwesto? Mamatay ka dyan, Macro. Macro lang. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Sino? Tara, likod. Saan likod? R3? Ito pala, ready. Slow, up. Ready, combo, up. Gusto di ba? Ready, chain, up. Ready, 1. Dito lang, ubus na yun, boy. Doon ka, gusto nakakuha nun. No slow. Ito, ready, 1. Up, down, pepot. Akro. Maganda, papasok na sila. Dito lang. Ganda nun. Dito lang muna, boy. Dito lang muna. Sa L, yung isa. L2. L2. Wait lang ah. Dito lang, huwag niyo silipin. And already 1. Bihin nyo, 1 up. Wag. Nandiyan case ba yan? Nasa L1 yung case ha. Sundutin natin maintenance. Tara, 3 to, tama ba? Bana. Ready, 1. 1. Up. Atras after 1. Ready. Combo. Wag na. Combo. Up. Ito. Ready. Chain. Up. IC boy. Ready. 1. Up. Sa FS na naka-BA FS ha. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Oh, wala na. Ito pa. Ready. 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy. Isa pa, ready oh. Wala, ubus ulit boy. Macro. Naiu kasi ako, tsaka sa BA. Dito, macro, baba kayo dito, bes. Baka bigla tayong angatin dyan. Dito kayo sa baba para safe. Dito lang. Tara, macro. Tangina, grabe yung istig, oh. 74 kills na si Gago. Palo. Tara. Ready, 1. Wala. Baba, pa-laser. Laser. Arto lang. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Silip tayo. Wala. Laser. Tara,
Fail to, fail to, fail to, fail to, fail to, fail to. Fail to. Baba. Baba na, baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. One. Up. Ready. Atras na. Usa sila, boy. Pumasok na sa area yung ano. Kurat. Makro. Elis tayo dito. Dali. Paparto tayo. Emis. Tara, makro. Makro, baba. Baba. Okay, baba. Baba. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Icy boy. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Makro lang. Dito lang. Tangin na. Yung ano, walang aksi yung mga FS nila, boy. Tutukan nyo lang. Pedro, baba. Makro, boy. Makro. Ay, utang. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Uy, Hindi ka nag-DOD, Maki. Ready, 1. Up. Ayun yung isig eh. Trust. Ready, chain. Up. nakaiwa ko. Paano masisi? Ready, 1. Up. Kaya pala eh. Tara, makro na. Harto na. Ayaw ka pala. Wala, hindi magkasabay yung ano natin. Dito lang. Emit siya. Tara, Elto. Hindi ko nakapak yung dyna nila. 3 ako. Harapan na nga na FS boy. Naka-BA din ako. Pero mapawala na rin BA ko eh. Nakag- Marami yan. Nandiyan din Reapers na magkaklasin sila. Marami yan. Ayun na. Ayun o. Ready. 1. Up. Naka-BA na yung PL boy. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Ready. 1. Up. O, ubos sila. Resin niya si Raiden Best. Ready. 1. Up. Meron pa ba yung brawler po? Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. BA niya boy. Layo niyo para mag-BA boy. Icy. Ako na BA boy. Ready. 1. Up. Tangin niya. BBA niyo. Kalaban. Hindi ako. Ba't ako binigay niyo? Ina mo bakit? Galit na yan, makro. Laser tayo. Laser. Tayo huntingin. Nasa R. Ito gawin nating foods. Ngayon to mga to. Wala yung burat. Arto lang. Pinatay sila sa labas. Arto lang. Discarte ka na lang, Dix, ah. Arto lang. Okay, arto lang. O, tara, laser. Laser daw. Sino? Sino yun? Arto. R1. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Balik laser na boy. Bababa na sila. Best balik laser na. Tatrastukin ko. Dito lang. Ano yun? Takina, may event tayo. Makro. Arto. Ikaw na naman yung stick. Arto. Oo, gagi. Palo yung gumagamit ngayon, boy. Okay, dito lang. Wala tayong magagawa dyan. Makro. Buhos ba naman sila eh? Makro lang. Huwag yung silipin, boy. Habulin tayo yan. Tangay si Mitzi. Pinapahabol tayo eh. Tara, baba. Tara, baba. Go. Likod, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Icy. Isa pa. Ready. 1. Up. Wala na pala. Ubus ko na. Sige, dyan. Command nyo, boy. Hindi ako na-reso. Re-revive ako. Ay, na-reso ko. Sorry, sa akin tumutok yun. Nakaliban yung nasa gilid ko. Di ba kasi nakikita? Nang bigla yung mga gag. Dito lang, ha. Ayun na, ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Wala ko si beat. Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Ready. 1. Up. Eh, pa problema. Ready. Combo. Up. Problema ha. Ready. Chain. Up. Dito lang. Wala na. May reso ba ako? Pareso. Reso daw. Pareso. Dahil epis na dumano. Hindi tayo na reso. Yun. Good. Ina mo, sayang. Nabanatan sila ng birad. Pa-image ako, bis. Nang paisi daw.
Dahil nang nireso nyo ako, wala ba si Stray? Ito mga gusto boy. Huwag tayo dyan, boy. Ako na lang, dito lang. Laser lang. Laser lang, titignan ko lang saan papasok. Wait lang, dito lang. Tara, lower rail. Ready, one. One, up. At likod na, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, oh. At IC. Tara, makro, ready, one. Up. Taka naka-ampli mga epis nila, boy. Yung tatanga naman yan. Bibigay na. Ito, ready, chain. Up. Makro, ready. Ito, taas. Ilis mo na, ready, one. Ayun, patay na, gago. Wait lang, gago, nag-eelis ako sa likod, please. Ayan pa, oh. Sorry. Saan? Sino yan? Oh. Tara, ready, one. Up. Ready, combo. Up. Wala na. Balik na, boy. Laser. Balik na, chain. Nag-bisitara ng pot. Ito, ready, one. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Wala na. Dito lang. Okay lang, nakakarami tayo. Makro. Wala. Nasa R nakapak eh. Makro. Dito lang, Arto lang. Arto lang, ito natin mga ta. Arto lang, wag silipin boy. Atras yan. Tara, 3, 2, 1, tara, tulak. Tulak na. Tulak na, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready. 1. Combo. Up. Yung mic skill, ready. 1. Up. Ready. Ano na, ito na, Arto na. Nakabiin na ako. Nandiyan na Nimrod sa arawan ha. Tara, pa L1 tayo, pa L2. Ano, tinapakay. Makro lang. Dito lang, L2 lang boy, hindi sabay-sabay pumasok ng mga tanga. Birador to ha. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Buka, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Atras na, after chain na, atras, L2 muna, ready, 1. Up. Ready, combo. Up, bayin nyo yung mga ano. Ready, chain. Up. Bayin nyo yan, so yung problema, binibigay lang kayo. Ready, 1. Up. Wala na, patay na. Ito, ready, chain. Up. Wala, re-revive na ako. Ready, slow, up. Wala na. Ayun, na-rest ako. Guys, pasok kayo sa L. Dali. Pasok kayo, boy. Mag-emis dito. Dito na kayo mag-buffs, boy. Hello! Emis mo na. Sila lang nag-emis doon, boy. Tara. Ay, nyo pa lumapit. Nantay ka namin. Anin kayo? Makro. Laser. Arto lang. Arto lang ha. Dito lang. Pupunta sa atin yan, boy. May laser yan. May case dyan. Hindi gumalaw yung chaos. Ito, ready, 1. Wag na. Tara, baba. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ito, yung amethyst, oh. Wag na. Hindi abot. Tara, makro. Arto, balik Arto. Sige na, kapak paborat, boy. Arto lang ha. Compress mo na dito, boy. Okay, 8. Pa-easy daw. Easy nyo ka, bis. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Wala eh. Ready, chain up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. IC boy, isa pa. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Atras na. Arto na. Ready, combo. Up. Ako na lang eh. Wala na. Apak L. Dali. 3, 2, pasok. MH, sumabay sila, 8, 7, 6, 5. Sige lang, dito lang. 4, 3, 2, 1. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy. L2 muna. Ready. Chain. Wag dito lang. L2 muna. Ready, 1. Up. Tara sa after 1 ha. Ready. Chain. Up. Bakro. Ready. Dito lang. Dito lang. Nabigay pa ako.
Laser tayo L2 tayo, L2 tayo, L2 tayo, L2 tayo. Walang easy, wait lang. Wala ka pa rin easy. Meron na. Makro. Compress. Walang MH ba? PMH ako. Assist po. Wait lang. Tao, ino. Mag-mic kayo, bis. Makro. Arto. Nakabihin na kayo, boy? Hindi ako. Hindi ka. Ito, ready. 1, up. Ready, combo, up. Tara. Nasa R3. Ready, chain, up. Ready, 1, up. Ready, combo, up. Magal kasi. Ready, chain, up. Ay, si boy, isa pa. Ready, 1, up. Ready. Oh, dito lang. Dito lang muna. Tara, pile to tayo. Ito, ready, 1. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. R3 muna. Ready, 1. Up. Ng putang. Naku, ibang kayo dyan, boy. Makro. Okay, comboin ko na lang yan. Bay mo ako. Okay, bay mo ako. Kukombo na lang ako dito, boy. SP ka na pa. Ready, SP na ako. SP na ako. Apak L. RKS. 3, 2, 1, pasok. Inang PC yan, no? Kakahabol sa atin, boy. Tip. Tara, Arto. Dinaiwan na Baba. Laser. Ay, wala pala city sa bugok. Lower R. 1. Up. Ayun, hindi ko. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Dito lang. Ayun, ready, chain. Up. Nabihin na ni Madam Hilda yan. Ready, 1. Up. Yung QIX yun. Wala pa lang. Sayang. Wait lang. Wala lang namang MH si baby. Makro. Arto. Arto. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, isa pa, ready, 1. Up. Wala na. Resin nyo. Dito lang, babawi yan, boy. Dito lang. Pile to tayo. Baba kagad. Pinapakain sa chaos, ah. Ayun, ready, 1. Up. Atras na, after 1, ah. Atras na. Makro. Baba. R. Arto lang. Okay, arto lang. Tara, silip na tayo sa baba, boy. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Arto na. Arto lang. Elis muna kayo, boy. Tara, baba. Makro. Takbo. Tang ina, konti lang pala, boy. Madami gagawin. Sayang. Hindi, yung umangat sa atin. Dito lang, LSK, boy. LSK. Sige lang, mababa na yan. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Wag, balik. Di pa ito, boy. Balik muna, wag yung lure, wag. Tara, 3, 2, 1, tara, balik, baba. Ready, 1. Up. Makro na, nagpa-laser, boy. Nalure na, malam na nandito tayo, boy. Kaya ayaw kasi lipin, eh. Ito, Miko to, ready, combo. Up. Gago, galing ako. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, isa pa, ready. 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Dito, naka-spag, boy, yung. Ay, Ready, slow, up. ayan. SP na tuloy, Gago, puta. galing ng commander nila, pre. Nikot, no? Umlupi. Makro. Magaling. Galing ka. Utang ina nyo.
Makro, wala na yan. Huwag nyo akong silipin. Fail to. Fail to. Okay, L2 lang. Susunod si Tupac eh. Dito lang ha, may burat dyan, boy. Tara, 3 ito, tara, baba. Hitable na yan ha. Ready. Wala muna, balik muna. Baba na, Balik pre. muna. 3, 2, 1, tara, baba, sa baksa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, IC pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Si Oms, ba't na-reso yun si Oms? Ready, 1. Up. Wag na. Ito na. Natabuhay yun. L2 lang. L2 lang ha, babalik tayo boy. Wait lang ha, nandiyan yung Berador papasok. Okay, wala, hindi sabay-sabay yan. Wag nyo atakin boy, wag nyo silipin. 7. 6. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Ayun, ready, 1. Up. Itabal na yan boy. Ready, combo. Up. Wag nyo ako sundan, pre. Nakabihi kasi ako. Ready, chain up. IC boy, isa pa. Ready, 1. Up. Ready. Wala, patay kami boy. Revive na ako, Maki. Wala. Rereso. Ay, nareso ka. Ay, nareso din ako. Tara. Wow, namatay pa si Chambi. Kaya niyo preso? Namatay ba si Dan? Wala lang resto. Tara, ready, 1. Up. Gago, wala pa ako city. Kaya ko niya ng tornado. Pasok kayo. Oh, gagi. Die na kayo. Sakit tornado. Pasok kayo. Masakit tornado bis pag nag-crit. Pasok kayo. Dito lang kami kalate. Pag light speed lang dyan, bis. Para ano, nandito lang kami nag-aantay, oh. Tara, makro lang. Makro lang, silo kadyo, tara, ready. Hitable na to, 1. Up. Atras na. Nag-drop ng PU, gago. Pag tumagos, patay talaga. Makro. Balik L2 lang. L2 lang ha, nandiyan yung Berador ha. 3, 2, 1, tara, baba na. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Atras na, after slow. Balik na, boy. Nasa R2 burat. Dali. Dali, nag-aabol tayo ng kills, boy. Dali. Makro. Potang ina mo, patay na, boy. Dito lang. Ina, bobo talaga commander nun. Ay, tumakbo agad. Mas matino pa commander ng Berador, no? Nakakagalaw sila, no? Aba, Arto lang. Buti pa yung Berador, no? Ito, ready, chain up. Buti pa yung Berador nakakagalaw, no? Tangina sila, hindi sila nakakagalaw ang puta. Dito lang, wag silipin, baby. Nasa labas pa nakapak. Hindi, wala pa pumapasok, boy. Sinasabay ng Dyna eh. Wala, sinasabay ng Dyna na ano, Pumasok na. Dito lang. Pasok na, Jera. Iikot kasi yan eh, pag sinisilip nyo, nakikita ko naman sa labas eh. Ayan, 3, 2, 1, tara, baba na tayo, table na yan. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy. Isa pa, itong Dyna, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy ha. After chain. Bigyan nyo yung FPS. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Takbo na mga kayo. Wala ka na kasing. Wala na ba? Tara, image ka nga. Wala ka na kasing. Tara, tayo palabas. Teka lang. Ito, tayong boy. Bugok, combo. Up. Up. Bugok, sige ko. 1 up. Combo, up. Ito pa bugok ko. Inabot niya sa mid. Ubus pa namin, gag. Yun lang. Buti na. Dito lang kami sa labas. Tara, palabas na kami. Pamid na kami. Hindi naman tatama yan. Parang hindi lalo sa tumama. Oh, slow pa kita. Baka tumama ka, boy. Apakel. 3, 2, 1, tara pasok.
Emit agad ah. May epet sa gitna na, ay may ano. Roller pala yan. Tara, takbo tayo, bes. Takbo. Dito lang. Makro. Makro lang. Elis na rin kaya. 3, 2, 1, tara. Arto. Ang inang berador to. Nawawala ah. Arto lang ha, kayos nasa R1 ha. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Pababa na to. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Balik. Binyan problema. Nice one. Binyan, China. Wag niyo na patayin yan, boy. Wag niyo na patayin yan. Hindi naman tayo hinahabol yan eh. Tropa yan. Emis tayo dito. Kami, nag-PTU gaming lang yan. Tara, 3 to. Tara, baba tayo. Naka-BA yung iba dito ah. Wala, bumaba. Wag na. Arto na. Ayoko dyan dumaan, boy. Maipit tayo. Ay, nakapak. Ito, iikot to. Ito sila, oh. Bumalik, gago. Wait lang, may burat dito sa R1, boy. Wait lang, may burat sa R1. Lang. Tara, 3, 2, 1, tara. Dive. Sa box ha. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Makakara. Resin nyo. Tara, takbo tayo, boy. Takbo tayo. Liko, takbo na. Emission nyo, boy. Gago, hindi. Niresin nyo nga. Hindi nyo naman in-emit yan. Tayo na kayo, lagot kay Maki. Wasak. Wala. Ito. Sayang. Dati in-emit nyo, bis. Pag ano. Tatlo tayo, FS eh. Arto lang muna. Dad. L2 lang muna. Ayun, baba. Baba muna. Habol sila Baba muna. Oh, inahabol sila ng chaos eh. Tara, Arto. Arto tayo. Ito, ready, 1 up. 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Icy boy, isa pa, ready. 1. Up. Bugok. Makro. Ito, ready. Combo. Angat, nakabiyo kayo, combo. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy, isa pa, ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Icy boy, dito lang. Ito, ready. 1 up. Ready. Combo. Up. Wala na. Nakabigay kasi ako, boy. Hindi ako makaangat. Okay, dito lang. Bops kayo. Ito, 4, 3, 2, ready, chain up. Angro. Ito, ready, 1. Up. Angro. Ito, wag. Marami dyan. Baby, wag mo silipin. Kita ko yan. Tara, 3, 2, tara, baba. Baba. All the way lang, ready, 1. Up. Atras na. Nandiyan na MP. Atras na. Atras na, bes. Atras na. Palaser. Pa-L2. Lang, ina sa R pa pumasok yung Berator. Nandiyan yung Chaos. Pero pag nakatakbot, maabutan natin ng Arto to. Tara, pa-Arto tayo. Kasi hindi naaabot eh. Habulin nila yun. Hala na, L2 na. Makasa lang ni Kobe talaga lahat yan. Guhit eh. Tara, makra boy. Makro. Arto, ito, ready chain. Up. Nasa R3 na naman yata sila, no? R3. Saka di ba inubos? Yun lang nakawala. Tara, dito lang. Nakapak ulit sa R. Arto lang. Huwag yun ang silipin ha. Putang ina mo, lumipat sa mid. Palaser nga tayo, bes. Palaser. Laser lang. Dito lang. Huwag yung silipin, boy. Pumasok na nga. Arto. Dali, burat to. Dalawa to, boy. Pagsabay natin. 7, 6. LS na kayo, ha. 5. Tara, baba. 3, 2, 1. Ready, 1. Up. Hallway lang, ha. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Icy boy. Isa pa, ready. 1. Up. Ready, combo. Up. Parto. Takbo, boy. Ready, chain. Up. Dapa, ready, 1, up, ready, combo, up, wala na, takbo mo na yung Nix. Baby, mag-SP ka na, baby. Huwag mo na gayahin si Nixie.
Mawabol yan, bit. Yung ano, stig. Apak L. Daming kills yung. 3, 2, 1, tara, pasok. 8. Dito lang ha. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Alto na. Bis, siguraduhin nyo naman pag mag-embisan nyo naman. Kawawa sa inyo Makro. Elto boy. Baba dito. Maikli ba kayo dyan? Sige, yan si Nick si boy. Makro. Papitik sa'yo ka na image. Wala ka na image. Dito lang, dali. Emis dito. Okay, Emis dito. Emis baba. Takbo nga boy. Takbo. Takbo muna. Arto. Langanin kasi. Dito lang problema yan yung problema party yan. Nasa baba. Epes sige, babayin nyo yung Epes. Bayin nyo. Dito lang archer sa akin. Bayin nyo. Oh, wala na. Dito lang tayo. Sige, pag tumagos boy. Kaya to Oh, wala, bumaba. Tara, palaser tayo. Bumaba. Palaser tayo. Ito, ready. 1. Up. Ready. Combo. Slow. Laser, ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Makro. L. 3, 2, 1, tara, baba. Bana. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Dito lang L2 lang. Chain. Up. L2 lang. Makro. L2 na. Kayos na nandyan, boy. Yan na taborat boy sa kabila. Wait lang. Wala, nasa labas eh. Tara, makro. Makro. Ito, ready, 1. Up. Kaya na. Tayan, base. Wag. Peki pala yung pumasok sa L na chaos, no? Baba tayo, boy. Okay, wala yung ano. Baba tayo, pa-laser lang. Heles tayo. Hindi ako na image yan hayop. L. Sige, miss tayo, boy. Oh, R. Miss tayo, boy. 3 episodes natin dito. R lang. Abangan nyo dito, boy. Aangat yan. R lang. Huwag isilipin. Berador yan, boy. Iikot yan. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Ready, 1. Up. Ready. Arto na. Broad next. Arto na. Baba mo na. Palaser. Baba na. Palaser. Ready. Chain up. Makakaro, patay na yun, boy. Hindi na makaka-BA yan eh. Ayun o. Ito lang. Tara, 3. Lower R. Hindi tayo makakano dyan, boy. Madadamay tayo dyan. Patay na sila. Makakaro dito. Yung mga buwababaw. Ito, ready, 1. Up. Di abot. Ay, atras. Atras, ready, combo. Up. Ready, 1. Up, atras. Sumabol case, boy. Ready. Atras. Takbo lang. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, Icy boy, busin nyo, boy. Isa pa, ready, 1. Up. Si Risky, oh. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, ito pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Icy boy, isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Nag-ESP, gago. Namatay ka dad. Wala na ako LS eh. Ano sabi sa mga tropa? Oo, gagi. Hindi na pa si Risky. Mahabol nga eh. CS. Arto. CS image. Arto, ito nag-away already. 1. Up. Ready, combo. Up. Sige lang. Eh, hindi si chain up. Sa likod. Ikaw lang FS namin dito. Ready, slow up. Atras na. Takbo lang. Oh, ipit. R3. Wala na. Takbo nyo na lang, boy.
Takbo nyo na lang. Wala, nakapo sa it si, ano, Nixie. Wala tayo natirang EPS eh. Takbo nyo lang, takbo nyo lang. Labas lang ako. Apak, Apak L, dali, apak L. 3, 2, 1, pasok. 8, 7, dito lang ah. Tara, takbo tayo. L2, takbo kayo, L2 na, L2. Tangin na nakatago na ako, doon na BA pa ako. Galing naman nun. Makakaro lang, L2 na boy, L2 na. Marami yan base. Ito, ready 1. L2 na, huwag kayo magantayin dyan boy. Dito kayo magbaps oh. Dito kayo magbaps. Okay, may kasabay sila, burat eh. Tara, parto tayo. Nandun yung Berador. Sa BA pa akong puta. Ayusin na lang ako. Baba tayo R1. Ready 1. Up, Gio. Atras after 1 ha. Patay si Gio, gago. Lumitaw ka eh. Gago ka. Dito lang, base. Dito lang. Gago ka. Lumitaw ka. Tara, ito. Ah, tara, pitikin natin, bay. Tara. Tara, baba. Ready. 1. Up. Ayun no. Ang dami yung ready combo. Up. Ready. Chain. Up. Binaypas nyo. Atras. Ano? Binaypas mo. Ready, 1. Patay ka. Up. Makro. Ready. Dara, arto na muna, boy. Galang boy. Wala pang MH yung isa, bes. Yes, repeat naman. Pwede ba? Tara, makro, boy. Makro, bababa na yun, boy. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Ready, 1. Up. Insing, oh. Atras, after 1, atras. Yung risky, humabol, oh. Wag, nakabiyay ako, boy. Magwa 147 yan. Makiklibang kayo lahat. Ah, makro, boy. Dito lang. Da, content. Tara, makro, baba tayo, gago. Ayaw mo na, marirelax ka. Ina mo. Ito, ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Hindi ka mabubuhay, gago. Auto yarn. Gago si Judah yan. Dito lang. Dito ba yan? Si Judah yan. Ayaw ko si Judah yan. Dilag na. Pilot yata. Tara makro, parto. Arto lang. Ang anikilis ni gago, 200 oh. Palungay. Arto lang. Ito, chain up. Ito palong. Niyo tayo. Takina mo ka, gumagawa ka pangarap mo, gago. Makro lang. Amboy oh. Delete. Ayun, tara, ready 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Dito lang ha. IC. Angat Arto. Ready 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. Diba, ready 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Ito, yung kwat oh. Nareso nila oh, tapos iniwan. Ready, chain. Up. Itabol na, ready 1. Up. Tanga. Nireso ulit. Gagatin na stop ni Maki. Makro. Tara, ready, chain. Up. Wala kang back, wala kang cards, men. Ipas na yun. Wag na dyan. Ayoko na dyan. Okay, plus na yun. Wala kang bawi. Ito, ready 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Pa-L3. Dali. Ready. Slow. Up. Kala na, gago, nag-NSP yan tayo, gago. Wait lang ha, nasa R3 yung ano. Tara, MS ha. R3, dali. Marami yan na tumawid na nakita ko eh, parto. Alang no, biscuit ang putang ina no. Baba tayo. Palaser. Wag yan. Tropa yan. Yan na boy, tumatawid. Lang. Magkaklase. Wait lang, mahaba yan eh. Tara, 3, 2, atrakat ka. Low mid, ready 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Likod ha. Ready, IC boy. Isa pa, ready 1. Up. Makro. Tangang kunat tong stick, no? Makro, pa ito tayo, boy. Reaper sana boy, tatawid dun tayo.
Dito lang, dito lang, dito lang. Tara, balik tayo, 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 balik tayo. Balik tayo, balik tayo. Tara, lower eye. Lower eye, lower eye. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Tumagos. Ready, chain. Up. Pati kami ni Dad. Tang ina nun. Ay, si boy, isa pa. Ready, 1. Up. Revive na kami. Tara, pamit tayo, pamit tayo. Angat mid, angat mid, angat mid. Ready, combo. Up. Damage kaya pag pwede. Yes, repeat. Ready. Tara, labas na. Labas na kayo. Tara, pakta. Pakar. Baby, R. 3, 2, 1. Tara, pasok. Sumisigaw si Pang Slayer. MH. Tara, takbo na. Pinahabol na lang tayo sa tanga, oh. Tara, macro. And R2 lang. Hitabol na dito yan, bes. R3, Jer. R3. 3, 2, 1. Tara, par 3. Ready, 1. Up. Gago, nag-SP na siya, boy. Ay, hindi. Sandaang problema ka pala. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Utang, ina mo. Bobo. Alami sa tropa niya. Ito. Arto. Focus na nga ako. Yung... Dito lang. Tara, angat tayo, ha. 3, 2, 1. Tara, angat. Ready, 1. Up. Ready, combo. Tagot sa combo. Up. Ready. Atras na. Baba ulit, ha. Baba mo na. L, gago. Ay, dyan na kayo. L. Ito yung problema. Ready, chain. Up. Masundo ko, L. Papasok Sige, na. pasok ka. Hindi, papasok Pasok ka. Ay, gagi. Wag na. Sige, takbo. Emisan nyo nga, boy. Emisan nyo nga yung archer. Tapos takbo lang, ha. Wala ko, Elis. Tara, palagan natin. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Sige, IC boy. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Wala na. Wala kang LS? Sabi mo nga to. Hindi nag-cast. Kaya. Sabi mo nga to. Ito. Rapaka. Wait lang. R kayo. Sige po tuloy R. R2 kami. 3, 2, 1, pasok. R2 kami. 8, 7. Tara, baba. R2 tayo, boy. R2 tayo, ready. Chain. Up. Okay, patayin nyo na yan. Dito lang. R2 lang. Tanga, babayin mo na. Makaro lang. Wait lang, boy. Wala. Maraming naiwan, boy, oh. Wait lang. Maraming naiwan, oh. Walang MH. Tara. Dito lang. Baba tayo. R1. Ipit tayo. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC, boy, ha. IC pa R1, boy. IC pa. Ready, 1. Up. Anisty. Wala kasama. Pasok kayo mid, best. Pasok kayo mid. Emis agad, ah. Emis. Tara, baba na pa. Arto. Ay, laser. Emis tayo, boy, ah. Babalik tayo mid, ah. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Hinte, boy. Makro. Ready. Combo. Up. Atras, after 1. Ay, ready, 1. Up. Macro, pile 1. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Pile 1. Nangatel 1. Bilis, pile 2, boy. Pile 2. Ready, chain. LS mo na kayo. Tapos, hindi kayo, mates. Tara, 3, 2, tara. L2 na. Ready, 1. L3. Ito. Ready, 1. Nabol ni Liberador, 1. Up. Makaro. Dito lang. Eh, yung to, ready, chain. Ayan, Dito yung pala dami. Tara. Ready, 1. Up. Ending. Ready. Chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Okay na. Ready, chain. Boost na, boy. Patay, 19.
Okay lang yan, okay lang yan. Wala na tayong FPS dito. Putang ina, wala pa tayo FPS. O, gapang. Okay lang, 14 seconds, bis. Okay lang. Tara, baba tayo. Walang oras ya. Wala na rin oras. Okay lang, okay lang. 16:15. Ay. Oo. Sayang, kala ko abutin pa natin. Ready ba na? Putang Wala na. Inaabot, bis.